Waraisanay. Manakory mo fandeha lambanazy la karaha mbola maloto fo niany zay fa dineny zany diasa. Alamba mikorokotro magnano tany. Raha magnatao zala tsy mety fa karaha lamba tsy magnaja zala. Wazala hey. Handro marandriny jiaby kunena karaha famitadihady aminaka fogna e. Lamba voasasa be ke tana tsy voasasa. Lamba kovetereka rendre voasasa fa zy tsy voapasy. Zasaka avy mampitandrigna ana raha isao mbola diany ana tsy voakasy tagnana magnaja tegna magnaraha lahatsoratra mandiana mahitsy. Eza zalaha anahy olo vilompotsiny akato fa tsy magnano raha na mbo ikarakara lamba skiniky tsy vitana ino fa raha ilagnana be ana geda be blongana be agnatin'ny tragno akato. Vava magnanjaigny tegna tsy tiako aminah igny zay jofa wede. Za te mitady hasa tsy nikehina nambela nambidoko agnatin'ny tragno akato fogna. Zazay midoko akato fahalana koa. Ino fogna raha tiana otako to ye. Hitanara magnanjaigny ha mbola mamaly fo raha tanao ana amin'ny tsy magneky diso tsy fakinao ino. Ari kun babandiko mama tsy sendriagna nare io e. Mal fo. Toboko mbo mahazo hantsindô avy amin'ny mamany avakagny. Afaragna nare alefako mody agny amin'ny dadinao agny re mipetraka. Zaraha magnanto lamban'olo manambady zeto t-shirt fotsy zeto mikoerikalitry ohatry ino azala zahavy baka valiketikin'azy to tsara ny sasagna tsy nirikotigny lasty. Wala he rano baliketikinao i fa matanjaka loatra iko nefa tsy voarokotro e i fa taseke. Za tsy sikigny raha magnani ambalala mba natako lahaligny fo iny fôko sikiniko mandeha ampiasagna anahy agny. Moi tsy haiko e anako misikigny zio e ambalawagny ana hafa baraka agny tsy lamba tsy madi. Zipka mama tsomba hena manampitambizy eza nare tsy hiady fo. Papana iko tamtambezony kun vomeka mahengengeng fogna ambla izy tamagnani ko tsy tamagnani kun tsy fewe. Azov mo ho few aloha dohaka amitsika za sahana eto baka tsika mahita azy raha isabloh to sady zao ko ndrambariko anazy fa we za to aza horohorogny saraka zegny za to tsy mavozony saraka satria baka papako ndraiky mamako mbola velogno za na miala akato za velogno ndray fo mandeha aminjareo akagny ary ato avy agnatin'ny lohaboenawi za to za tokagna be tsy maintsy andova zare fogna entagna maro aby mboany tokotany tragno aby regny za aby mandova jiaby regny. Mbolo tsaroana raha koragnina jiaby zany amin'ny magnaraka igny ary sodina mieritreritra zay hitanay gango sy dikany mbo managna lova ohatra volagnina zany ya to tragno pitrahantsika to fa tragno anahy edy izy to tragnonay anazike kofa bon kofa mialato edy oazalahy handro to ato mafamfiry tsy ndraiky avance loatra montre to iya to fo boka hady aminay io mbilawagny ana tara raha himalo aminay fo raha mavesiko anawi olo midika amin'ny fito sasany ana zewi zahavy lera fa mivalo e. Zao izy atovy tsaratsara kabakaniany fa izy ko lelo moaligny igny tsy mety vary lava miarifery mafana izy niany to atao vondrabondraka misy nofinofiny regny ny tegna mety aminazy manrorogno izy magnaraka tenda. Hitanao jo fa we zay to hitanao imbo tinagna kabaka tsara be fa miankigny vola mezana zahe we hinanagna raha tsara zegny ary vola mezana zahe weke vola hely legny nahazony zegny fogna tao azy. Zao izy raha isao za hitana io mikarama par mois fa tsy par jour izy kofa tsy hainah hitsitsitsy le amezako anah isambolagna igny de merde anao tsy maintsy atana tsara kabaka za mila plein voky kibonaha mijilompotro dignerigny voky mihinagna ary sakavy ambariko ana tamy volany karamanana mezana zahy izy akato fa hely babane efa karaha tsy digny vola ndraiky kony volany karamanana mezana zahy toy vola 10 hetsika tsy digny volagna raiky raha isa raha tana ino loatra tana ino za mahita bazary atanake isanandro karaha tsy de bazary lafo loatra ke tsy adigny volagna raiky 10 hetsy atsika miholo telo ary ena mandinike atsika akato zegny tsy sikigny ary kapokambary mbo hena tsara be vidin'izy bazary akagny na de zany fa tsy possible zala vola 10 hetsika tsy adigny vola ndraiky raha isa mbo dinihy tsara beny fondroko ny vola zany Wa mama manakory mo sabeda io atsy efa masaka za fa ty hinagna. Yalako re we za ndiasa anko mikoragna amin'ny patron amin'ny resaka fahataragna to niany sy manakory karaha miboaka akagny niany dasa saka pila Vaky tout devoir papana fa za tagnatiny compte eky iny tsara fa hinagna aketo eky ary magnino mona io mama tsy mbo mizaha asa Vaky na tsy miady amin'ny papa sady papana iny kun fa be farah loatra karaha fa hitapitapaka alfagnany na zay amin'ny raha io za mandeha miboaka iny efa farah iny kone
Wazala raha magnanto tegna tsy dinika ary avy mifaranazy tokony tonga za tsy niasa izanako e Ariana kombo yalan papa ya sambo vovelogna edy zato izy ko wisy fisarahagna zegny baka ana tsara hagnaraka za fa tsy maintsy idoko aminazy ake fogna sa tsy velogno anao e pa za tsy ty doko am papa za ve mpijalininy helike za tsy maintsy andegnaraka ana fogna ajanono agny zanako koragna zegny e nda avoary sabeta zegny fa za ivekony meky andegnany bazary e mila mividy kapaka tsara mivolagniny babana tegny asa mbola ememogno koa izy niany mikapaka vidy keke fa hampidirany mpianatra to mama mila kitapo vaovao e sy kony zanako miankiny amy vola mezany babana za fogny e ana mangata vola aminazy fa izy koa za sarosarotro zao agnarahako ny zigny e mba ino loatra malasa sainganao ty jofa ino ma raha nahazo anao io tegna efa haiko raha mampiasa lohanao io magnino masika raha ohatra ka andeha tsofoka agnaty bara ty ao andinignitsika anazy raha ohatra ka izany za galbera tegna mbola tsy tafitsofotro agnaty bara mivahady zah niany tegna mafy marigny hasaloha hitanay asalohanahy asa raha magnantoa boly jiaby manambady voriany hasaloha magnantoy hitanao jofa iaho hitanao da mba manambady karanao avao koa fa tsy de miasa loha be karaha tanao fa io raha tanao agnatin'ny sainanao io maty anao maty bonera amin'io anao ia galbera anabaka mbo manambady fa mety complet raha amy tokantragnonao agny aminay ka tsisy raha pare ezaka etsany ndraiky misy tambitamby safosafo baka zero ambarako anao kabaka amin'izany ro mazava fogna lamba tsy ary voasasa sakindra le voasasa tsy ary mipasy mikorokorotra za baka zay hitanay karaha olo vinaneny kobantany tantanimbary tagny za baka nihinazy key tsoka velondrirany amy laoniny semise voapasy he ary zaho mandiniky mboany mokasena io vadinamiko manasa azy mbony faux bara jiaby akaran'ity atany zofa hitanao iaho io dikan'izany manko anao tsy anao mikomandy vadinao fa vadinao mikomandy anao fa iaho hitanao io iaho mikomandy vadiko da izy no andeha nipasy lambako izy manasagny lambako zay mahatonga hitanao anay tsarasara isaka iaho mandeha mivoaka io ka izaho izy zany sotra fotsiny raha hiteneniko anao am'izany mba tambitambezogny vady mba mevy raha mahafinaritra anazy izy mety misy raha sy mahafinaritra anazy maka tanao mahatonga izy magnano an'izany embaka zaho e izy koa hanambitamby sady izy koa vadika an-tragno aka zay za la tsy manjary tambitambezigny e afaka raha antolaha mandroho bengy setry amy raha tsy setry amitegna reraka fo antegna manambitamby azy tsy ahoany teny maigny fo raha aboakany avy akagny eza moana mbo mahay teny maigny tsy mbo ifamaly amizay isaka za mitsofotro an-tragno baka zahay fa mbavaka mbavana ny malo ka izaho ariky ka nareo roa io ma zany efa niteraky sa mbola sy niteraky fa hela fo kondro vadiagnanay efa niboahanjaza afa valotagno zanako ka misy vaiavy hely zay ka zay o mety tetro mitovy zay za izy koa tsy diso tsara bekiny satria fa valotagno zany fa elela nampianaragna azy izy ma izany da tsy aiky mako raha masarotra an'izany ka da mora tambitambezagna zany zo fa raha mbarako anao araiky avao mba ividiogna raha tiany ana mako mihozatra anao am'izany mahatonga izy magnano an'izany io ividio agna raha tiany da milamagna io galbera karaha manafo angaha 10 hetsy isam-bolagna ivola i kofa isam-bolagna koa misy banga hady tsy efa digny e tsisy bangagna amegny azy jiaby ary atsika akato tsy mandray vola isan'andro fa isam-bolagna amezako azy jiaby de eza koa mo raha andividianako raha anazy raha izany mako da tsy anjary mako vadignanareo zany sady laha io masy tena mila fitondram-bavaka mafy de mafy misy laha io ambilao agny resaka zany fa asika asika andeha hitsofoka amy barato hoe am'za forognato iaho magnefa anao amin'io galbera mbo za vona hely vaiavy zay zalaha vaiavy amy forme de marsanazy koa ny aminaka 100% hoe raha mbarako anao jofa raiky fo efa vaiavy problème anao olo iza vaiavy koa dikan'zegny anao zegny samy maha problème anao fa isosoka problème koa problème anao ty galbera nangankevitry zaho za mahita vaiavy indre mahavita mirikarika raha jiaby an-tragno mahavita manasa lamba mahatambitamby kohorokoroka koa ny antegna karaha venty tampoka fonke
ary mbola tsara niteraka za mahita zigny re azafady galbera tegna vonjena za andany sovayavy igny fanavake ndraiky amboarika hely dimirivo magnan'igny izy koa magnano karan'zegny da sognotsovako anazy fa izao izy tonga de efa miala lasy teo iaho izy koa ahitana ologno akoho vayavy igny satria efa agnaty bara asika zeo amy bara vayavy hitanao nandalo lalagna igny efa ilako lasy teo fa atsoko izy igny koa zay gny tianao amin'igny galbera tsisy fagnomezantsika vayavy tsara vatagna be magnan'igny hita amin'izigny reo mbola tsara niteraka za mahita azy magnan'igny ary mahakarakara o za ary zigny re mbola zandrazandrany madamo anahy be lavitra za maloha tsy jitsy tambany efa tsy andiniky laligny eky mo tonga ny galbera zala vayavy miary tegna havy hitako izy to niany andamin'ny raha zagnaharegny andamin'ny raha ao falifaly anao zao satria hitako meme misy anao io olo tadiavinao de anjaranareo misy mikoragna fa ilako hely anareo fa za andeha ro andeha za sigara hely ro za de eo nareo miresaky misaotra besaka galbera amin'igny fa tegna namagna marigny ana mamonjy amy sarotro ana tegna namagna anamo mitady za zany lalahy togno iya afa hazoko no frango lahaly mihitsy ana izy ke tanteraky ke tonga soa anao mademoiselle tonga soa amy fiadana ana indriky lalahy to tsy efa manambady tsona oi fa manambady magnano tsara koragna ke fogna magnano lelany tia hazo ny amin'igny ndraiky madamo tegna tsy avandiako anao fa dianrazagna nebaka mavandivandy zaho to akagny managna vady amanjanaka fa izy efa misavoritika ny tokantragno nohony zany isaraka zay sy vadiky anao amin'izay zany rahapilasao atako tsaratsara ny be navonina findra zany etanike anazy ala havy amin'ny fiadanagny hoy za ndraiky mademoiselle azovy magnaragna anay io agnara Claire fa le mafantatra jofa ndraiky agnarako ana io ndraiky tsy avy niteraka zake na mahita ohatra za zetika afa niteraka hitanà vatagna mbala mipetrapetraka zalahy sady zako ny mahita anay indreo anjelina sesinjanahary avy tagny najadekiny aminahy aketo mbola tsisy madefy anazy koa mademoiselle hitako tamin'ny tany toedy anao eky lahy fa zao maloha koragna ambariko ana lalahy fa za tegna mbola tsy hanambady ana aloha tsika maloha miaraka ke fampizaha fagnaha tiako fagnahinahitsika amin'izay miditry amin'izany izy koa magnan'izany maloha tsy asentsika olagna eo atsika mahita azy ampititehigna mahita niatiny zany ke aloha basi tsika ndigagaka hely miaraka amin'ny namako aloha dia arotsika mikorokoragna fandehan'ny raha jiaby za to donc tegna mbala tsara vatagna mariny donc mbala lazainy olo mademoiselle fô za amin'ny fanteraka roa ara za anako tsy ambarako azy ko tsy raha fahelahela za antragno anazy manatsy nagnaraka andeha ato ana mahtokagna amin'ny lalagna lavitra be ary amin'ny mipetraka agny antafiampatsagna zay mipetraka ato mbala pamba to tsy zagny zio dady fa miady fogna hery mamandriky papa ka ino mo raha tegna ibona hadindre io akao ziboka avy amin'ny papa fô asa disaka izy amin'ny mama io ronay io atany raha koragny lambanazy amin'izay efa sasany mama veo atany raha koragny koa ke zary mamana am'izay io nandeha atoy izy antragno koa satria izy tsy masaky mandeha miboaboaka so de takatrandro haligny fogna alan'ny papa ary na tsy olan'ny papana koa kotakany rivarivana mo de veto za to niany tegna tsy hodiagny ary efa nambarako mama koa za to niany hoandre to fa zany baka ndraiky tsy raha magnino ana raha zafinay tsisy raha afaka tokony hitandreo eky asiakana magnino mo za dady ko mipetraka ato fa za tegna fa tsy tidoko kagny moi tsy mety zany zafike ary haiko be babanasarotondra begny tsy atikehiny anay doko aminay oto ary impirety motro hoe avena mahandro i vary fôtsy i rano zagny baka tiako aminazy za tsy hodiagny wara papane towa
za ira variagna miza klipo ny vaiavy sila to afa tiantianabiky ze mahay magnawitry be wi mamara télé koa vaiavy to anto bovy ohatra tanay mamara télé ino mara tokony farahinao amin'ny klipo magnanizy ra asaky midagnaka la tsy karaha nivy mety avoadiny sila magnawitry ake kilah be to tsy tiany sila ndray ka ino makoragna io ao lany fagnahakony zahay zaza zany tsy hody nagny misy sody aminjare mety fô zany kony babany ndraiky niny akagny ke zay aminjay zany tipetraka atao le izy teny ke magnakory eky zany ko regniny ry ravinanto tsy haiky eky zio kony zafintsika tsy magnino ndraiky zany satria asika mbola anisan'ray mandrenjare koa ane ampandreo amin'ny sambrany raisa agny fô izy tany fandreany raisa igny mbola ako doro jiaby ao matoa misy hadihady zany misy raha tsy milamina zany sy natony anao marizety ma hoe ino mampiady zareo ndraiky ravinanto agny nantany ako azy kony izy tao ino izy isy resaka rô ndraiky lamba tsy voasasa zany zaza raha mampiady zareo ka soa de tokony mizaha asa raisa beka tsy ambanimbaniny ravinanto magnanjany mba volagno zafinao izy mandeha moa de maraindraigny akagny irano mandeha to raisa mila mizaha asa farany zay meky raisa beka tsy orooreny ravinanto ka baka izy tsy miasa io tegna marigny zany satria vaiavy koa tsy miasa amin'ny tokantragno zany tsy maintsy ambanimbaniny lalahy diadiaviny amin'ny filafilainy resaka arabola zany zany izy nanaovana zah teo igny afy tihitihina tana zah te igny franco zisk lamba sikinikimhimbainao natoko zah tsy niasa te zah vilomina fo agnatato igny tsisy vavatsy naboaka ana satria anatra vavana anaza la mamoa fotamandra koragna fa ela be tany raha fantragna fa tagny farankokagna tagny mbola voazigna akeo koa zay beka izy voahaiky nanamosa zany dikan'izany zany zay vaiavy zany koa tsy miasa vilompognaka zany mendriky titihigny magnan'igny nefa ndraiky tsaro ao fa fitiavana rehely zahay zay nasaky nangatahagny tamin'ny ray mandreny aby ave tonga agnatin'ny tragno ampijaligny magnany sisy lalamamy tsy natana re tamin'ny voalohany resy lahatra oka fa azalahy magnignigny misy amaregny koragna anazy zany zay fa fa antitra tsika fa aza foazigny eky zany fa hevitra izy nivolagniky aminazy zany mila mizaha asa farany zay meky raisao beka tsy ambanimbaniny ravinanto magnany beka tsy orooreny magnany koa zay raha volagniky aminazy zany ino eky koragnany ry dady ndraiky dadaha zany kanzagny vaiavy koa tsy miasa amin'ny tokantragno tegna ambanimbaniny lalahy tegna hianatra mafy za moa vebeko mbo tsy voaotry voamamako tsety mampandrena izy zao fa handro amin'izay karaha fa mivalo aligny masinambolibolyaka ke raha mandinidiniky azy mandinidiniky zovy ndraiky zanako tsary hitako hatry zay nidirako tato tarivariva io aizana tanao azy marizety zany isanandro nakeko nizao fa miravagna midimy ary midimy sasany anafa avy an-tragno nianto anambo tamy fito eke asa raha nagnino loatra asa aiza tany nivilivily anay io koa mazava ho azy baka anako tsy hita zazakato za raha isazan-kilfahinao nisavaiky tany andriany aka izy aka aizana tana zaza igny ary ka nimenimenina moa zao fa zazavalo tagno zegny mo andehe za agny izy amin'ny dadiny agny mbo mafagninigniny azy kony mitatsika malomalo anaty avy an-tragno etokony akato mangigny anako fa havy karaha mbo fankahita regny dikan'izany raha azoko tsara zaza igny ho andraiky agny tegna mandraiky agny kony ary herigny andro izy midoko akagny fogna zaza la tsy tia raha magnanjany raha isambarako anazany babany za hitanay sazy igny ambarako anakamboty zaza igny ampodianao to mipetraka akato de sotsika misaraka mibarake samby amin'ny tanimboany ave koa izy mipetraka amin'ny dadiny zany fa zazy koa mbola eto ana mbola antragno anahy akato zaza igny petraka ato mbo hagnontany anao edy zaza zao fa rano magnitry amin'ny lambanazy igny karaha tsy rano magnitry akato eky ary mety misy raha natanao anamatoanao afa mifito anahy avy an-tragno zao izy raha isa hoe ambaranabaka ny marigny
izy koa fa tsy hena zany manambitamby zaho tonga an-tragno akato sy atsiaka fogna rahato za zany tsy maintsy mbo mitady raha mafalifaly fonaha velany agny mikokoragna aminamagna mangala sorisory mangala tsitsiko magnaniny tsikotsikony raha jiaby baka volagno fa misy vaivina ivelany agny tsara hodikodigna oke fo koragna sakavy ambariko na tsara be jofa asa mbo dignina zako mbo magnano lalahy ivelany agny andramo baka na kotia hitarahedy mba hena tsara beny mo itetika henany maroanaka zany 1000 morceau za magnambarana oaro baka zany izy kote hitahangatra dena sakavy ambariko ana tsy mampagnino zahaby na migadra agny anavake maty ana fa tsy mifohaky za migadra agny mbola hafaka miaigny normal lavakorogno anaharoa ao fa tandremy fo hitako vaiavinajo fao hitanaza ifa tsy henao fanory vavy zany igny baka ndraiky baka na tsy ambarana zaha na fanory vavy zany fa haiky azo konogno tamin'ny andro raiky igny ana nanorogna priska vaky vava nampinanina hena manta priska tamin'ny andro raiky igny ave nitroagnina koa angovavin'olo taroa angovavy ranjany igny ho andry edy za fa za tsy tabataba aminao iya mandria mbano ina ary antsovy vaiavy mahalefa defaka na ivelany agny antsovy ary zibaka mbarana tsy esikonogno telefône na isaka midika an-tragno ata mode avion harako abizifa zaho mangigny sady zaho vadiko tsy tabataba amina satria baka anao ikony mbola tiako zay bonne nuit ko ana zay nandray say antsovika amizay mo namorona akato igny ona tsy maintsy antsovigny fo sodimagna metsiny ezake rangony dirigna an-tragno akato tam fito haligny mode avion téléphone jusqu'à zay aïe antsovigny amilao ana excuse to yato tonga de fa hagnano sary hiboaka an-tany agny angala tsitsiko agny mavita raha jiaby bon za hiboaka an-tany agny siri hoe boaka velany lakôry lastegna agny mbo madidiny rivotro za koa fa leralera ve zah miditry an-tragno magny ia sady zay raha tanao azokone nande montsy karaoke o bena fa gadra ivelany fo tragno ito amizay zaho magnantso monamorona ka ary zany izy nisonna hele allô oui bébé mon amour je t'aime tsy satakaloko anazy jusqu'à la fin fitiavako ana bébé wajo fa tsy tekala vadinao kena magnantso zaha ligny be ara vadinana magnano raha magnanjany aminahy walahi vadiky zany amizay fa tsisy doziny aminahy ohatra kafe miaro sira afa tsisy varany dikany ia menimeny anahy jiaby mboany fiaignana anahy jiaby afa natrekiky amina azona honogno za zay magnantso anao tsy tafandry izy koa tsy maharegny feona aloha ka hoandry ke fa maregny baka na zany ke magnankôry anao apapa tsara mama tsara savariante fo zaho akato fa izy ana maregny tegna mila hitany vonga masonahy to fonahy koa ny mangeliketiky jusqu'à ampaladiao de hita soranahy ty hiaigny miaraka aminahy to tragno araiky aminahy kone ara zao arizy jofa hoe anaravagna maregny arivariva atsika mandeha agny amin'ny porvao agny agny atsika magnano titanique sady maro latsagnan'olo akagny miaraka amin'ny vedette regny atsika mangalangala sary akagny tiako na raha volagninazy ane tegna lovy aminahy marigny hoananay pare zany bébé naka je t'aime ary zay basy vadiko hoe bonne nuit amizay mo mahazo torimaso ke nanianina regny feo anahy natanjaka eky zah zany nasa velognoazatra ary tana siri zah niantohagny tsy fandrendraky amin'ny madamonahy an-tragno akao poulet de serre an-tragno izy mandre mifandregnanay agny zah debafako amin'ny simao amin'ny salonay ka henao amizany fo nefa horavagna awo basy tiako henganeo marigny raha volagninazy zany bisou voilà bisouni ino mo tsy mety vita amin'ny telefône toy raha natao mora tsy nandro raha isa ino mora tanambaravaragna akeo wa za koa nitandregny ana mikoragna amin'olo amin'ny telefône io ao nagnino amizay kafe miaro sire tsisy dozine zigny te mo regnina tamizay niarotoro tagny baka olo mirasa kafe magnanigny tafandatsahanjare momony sira raha ta poany dragno ana koa ny malakilaky nda mandeha ambony fandriagna rô fa gadrako tragno to sady za koa tegna tsy mahita torimaso anako tsy avy an-tragno akato raha nikoragna zany ansa
Avy zalahy tegna fa tsy tiako hoe afaka raha hanabavin-tegna zalahy izy amin'ny bankaly makoao mahintigny baligna tendromaso rantsan-tongotro koa samby amin'ny tany vilivilala sy ndraiky misoma kakazo va avy to zao nde ho anantegna to ihagny voane hody tamin'izaho nankatia olo to tamin'ny voalohany zahiboka afaka maso tongatonga saigny amin'izy to tsodigna koa hitanao jo fa anamaregny koa ravagna avy miasa avy agny mantsagna zagny tegna mividiana brosinify vaovao fa le brosinify hitambarantsika igny tegna fareraka izy moa magnan'zany sy magnino zany sady za hividy rola segna avy agny satria atsika atoato tegna tsy tambatra brosinify ino mividiana roboka na full plaque akagny brosinify araiky zegny atsika tsy maintsy mitambatra brosinify fogna dikan'izay mboka anao ifa tsy tia zaha raha fa ny zanarina zahy ambileo ake fogna so dia mba voapoto eto lesy isika roy lesy amin'ny port eto le hoaza efa nanomboka tamin'ny telo antsika teto zaho efa amin'ny enina rivariva zay revinao sara toka ndesika avy agny zao efa toka roa efa lany mbola setiavy olo nandrasagna masonao efa tena efa ko maso mikipy ny masonao io hitanao masony zanapody sy vaky masony regny karaha ny poziny masonao io Galbera mbo sy fankalefaka mafy loatra nangia fotorazanazany fa tsy izy zany moa masona ampitovinao masony zanapody tsy vaky masony io ka hitanao zofa zofa fa mamarigny ngiaty hitanao ino ma tena programmenao amin'ny viavy igny izy ma tegna alainao vady sa hoentinao sipasipakarany fo ny fandiniagna malo Galbera tegna fa natreky amin'ny anahy jiaby zay hitanao fa tsy zaza vadika an-tragno akaho de gazeko mody fa igny araiky igny ampiakarika an-tragno ary atako fombafomba izy koa vadika an-tragno aka afaka raha nabaviko fogna tegna fa leo mihitsy za mahita azy hempaka kone magnanjay ho anany atao hoe hetsika zany afa vilompoagnaka otry marteau afa olo fa magnetsika vilompotsiny loha benazy ko tsy mbo mitsikariko mihitsy hoe mbo ivaribariko za to hoe mbo ampitombo raha ka fa ihinagna vola hely karaha maisam-bolagna io fogna malaky mifafa baka ary za mandinika araiky to Galbera izy laha mety mbo hampitombo vola an-tragnonay ka mbo hampiroborobo nitonka an-tragno zany raha tiako ambara fa hoana le tia mijotso amin'ny taxi igny hentagna zaha baka igny marigny rano mangitry regny tegna izy marigna igny izy maloha tegna tsara marigna izy za vo nibikany fa ny tegna hatahorako jofa fahitako anazy ty fa voatagnanao va avy ty satria mako mahita endrika anazy io tegna endrika n'olo tegna mibika marigna tegna mitera izy zany fatahorako sy voatagnanao io maro loko loatra mako izy ty rehefa maro loko baka sy maintsy maro ty dikan'izany andramondrambo baka itsondritsondrona antany hafa izy koa fa tonga an-tragno anahy discipline mipetraka raha jiaby tsy maintsy arahiny raha koraniky zah magnano bazarinay zah mitatidranonay mboany eny mahatsongany hamafatragnoko babeky izy miboaka tragno satria ampiadaniky mbola tsara be reo mbola tsara anjely antanomasina salama tompoko anazy matotra akagny fô mantera mifoagna anakaky eto anao monamorona ka je t'aime hitanao séri misy lamba tiako boeza eo aka bazary aka vadiko tiako lamba zany kao henignaligny fogna ndraiky henignaligny vidiky zany izy koa mbola henignaligny ary na rehetsyna firy tapotrisa maventy fitiavako anahy izy za magnambara anazy zany claire ave koa hitanao séri za tebaka nisy ravaka vola fotsy zay mo an-tragnoko akany naratra vato ny vatomangany aketika mila amboarigny 10 aligny magnamboatra azy vadiko sy magnino zany izy koa mbola hetaheta ampona
tsy maintsy tantaraky manatiako be magnany dikan'izany enigny aligny miampy 10 aligny ray aligny sy rehetra zay zany Galbera agnaboaho hoe ray aligny sy rehetra aminaka fa ena baka volany manafinay mikajy akagny zaho ndraiky miregle ny na récupérer ny namagny tsy magnino hoe tsy tsara jofao ray aligny sy rehetra 550 000 francs zaho lasy teo izy jofao zany tsy mampagnino anay zany omeko vola zaigny fa izaho izy amaray indraigny volako sy maintsy amezanao satria iaho ty mba manambady avao koa sy maintsy mandeha koa akety aminakao amin'io tsy magnino zany Galbera ragnonao ny priorité fiaignana anahy ary izy mila gategny ampiaza manafinaka ok ary merci ty le izy isao tsara sao de sy ampy ty volanao ty ok mahampy izy to to izy mon amour fitiavako ana mahatonga zah zay mitrosa amin'ny namako hoe raha tsara natako tamin'ny fiaignana anahy mitrosatrosa amin'olo misaotra anasy ely tegna hitako mihitsy fitiavana zaha ke friagna moa zah mbo manjary mandeha mipetraka aminao agny aminjay moja to fa tiagnano vadinao eky rasy malo courage ana sady calme mila abonko fanendry jiaby an-tragno anahy akao zay anao voahavy madio tsara raha jiaby zay hitanao jofa efa tonga lesy le tagnanao io de aloha iaho andeha hiala amizay fa mba miambagna anay koa gn'atragno agny zay ok lese misaotra betsika fô maraigny za magnefa volanay igny fa aza misy raha matetetry fa tsika tolo mpiara-miasa fa izy rô na zany na tsy zany rô ana rô mbo magnaraha tan'olo anao lera miovavady koa satria vadina tegna fantoboavy amina marigny mbo magnaraha raha atako tsy tana raha atako manjary be sagnatria mivavanao hitanao matonga za tamagnakao misy dikany gnanao amboary tsara alamigno gnanao fa gnanay za teneninao diako i papa ndraiky mama andeha hingala marzety satria baka papa neka tegna masiaka hazondraha nasoko zaha akao nagnino moa zaza igny alefa akagny ozy izy etsika amin'ny mbola tsy nisaraka zaza fa lefa akagny raha mpody eto ozy izy ke zahay mo tsy mendriky hitarim ziko zafinay hoe raha ambariko na tsara isa renko problème manare akao hoe are medy lava i raso tsara baka zany tegna tsy tiany ravinanto zaza io mipetraka aminay eto volagno aminazy tsara be misy problème araiky mitomagny mandeha to izy mibabababa to miangavy mangataka tsisy raha tsy volagny eto zafinay mandeha to mipetraka to 2 andro 3 andro efa halany tika baka fa halany mba mizahay raha fôzany raha to tsy magnanzagny baka papa tany koragna mbo tiany zanany hitany isanandro zaho mama tsy aviagny raha mandeha to fô papa mangalaza zazankily fahinamary zate aloha na magnaraka zaha papa na ko veky ambarana tsy mivangony tefa maso ana za milefa tsara matakatra za ko milefa ziza forcena magnano izy ko tsy handeha raisa hoe baba ny mihitsy tiako mandeha mangala zo ato za misy raha volanky aminazy ary za mahantany anao raisao renky anao ndraiky ravinato miady lava akagny volagniny zafinay ake raha zany hadihadina reka moa tsy misy farany magnino anao koa mizaha asa haiky tsara be anao koa miasa anaty saiky tadiavin'ny ravinato ankany andavanandro ka za te papa kony tegna mbo fantady hasy fa za tsy kehiny miasa hazony farahinazy ko mitsika za miasa io arena raisany koa misaraka amin'igny asa ina milo manazanaka io sy hagnano koetra zahay robaka miaraka mandeha mipetraka aminareo ato mandrapahitako hasa ke magnankory zaigny marzety ana mo tsy hagnaraka zaha za to tsy andeha oa za avekagny mizahadinare fogna ary za basy andeha fa papanako mandeha mangalanao ato zay fa velomanare papa ndraiky mame ya andanao maso mandeha anao efa soto ravinato zany zavako izy angala zanakazy io zany kono zay to mba magneva mitarimy zy atsika tegna mila miomagna ravady fa mety ho ravagna tokatragno zaza reo sady tsy vonikena dady fa za nandeha nagnano bazary igny
hitako papa tagny araka tamin'ny vaiavy zay. Vaiavy magnankôry koa hitanazany tagny? Vaiavy lavalava zay miaraka aminazy fô. Ke tsy narahanazy antany nimbonjare? Hitako zare nandeha nitsofotro tamin'ny bara tagny za fa tsy nagnaraka zareo eky. Tokony namesana mbola tsara baka papanao beka izy mahazony raha tsara be. Anazay koa nivolagna taminazy ny alany edy ologno zany. Sady nare lalahy io koa misy tsy manjarin'ologno va dia manjany kake mbola magnano fagna fomba mbadimbadika igny. Ary hebe volameny vaiavy zany akagny. Ameny va dia manjany heftagna raha be hoe. Ary za matoko vaiavy zany tsy miala megny. Mirekireky tsy mbaliny realigny leh te volanovan'ny bazary isan'andro. Ary volameny vaiavy zay zany izy koa meny zanany. Eza hoan'ny zanany lamba isan'andro e. Zany boka dadira tsy andianako amin-jareo agny. Za aminareo eto aty za mazazo raha. Areketo boka za mandigny baba nandeha ngalanazy zany maharegny tsara aminahy lavatsofiny anazy. Zay ambelako reo zany mehany kisoanahy rô fa vanty hinagna zay. Marzete ndao asa vomongo edy kovety aka miaraka amin'ny ampango avety rô aminahy valako soa rô. Ia dada he. Wajofa agnaty lakoro akamore mipetraka? Ya amin'ny lakoro to yato foana zany tsy miditra akagny. Ana mijanogna aketo antokotany aketo za andehanao izy avy aka hitanà tsara izy miboaka any avy aka. Mbô tiako hitako vaiavy be tsy mahay tsy tiagna zany aho e. Ya Jofa hoe tsy magninda fogna mo eto za mantotry amin'ny vodimanga. Izy niany baka tsy maintsy magnorogno entagna tsy maintsy mibogno. Niany farany idohany amin'ny tragno anahy akao. Ya zay ezake vadiagna tsisy fiadanagna. Na tampotampo tsisy teny mamy zéro. Afa fofony tsy vakigny raha regniky avy ambaravaragna aketo. Zany niany mibogno ndesy ngongosi niany forongo anazy miaraka amin'ny tsy vakigny ro mazava zany. Alô tipagny lasy te boka volagny mitotro to. Io oleko tsy vakinay zegny ambulandy zahako. Wa, izy tamo ana Jofa. Ya, nihola satria nitipahaky izy. Ino mo mahatonga na magnandra magnani Jofa we? Ino koa raha ndeha takapaka niany. Raha fa nipahina teo io. Misy dikany nanipahako izy io e. Za tsy tihinagna akabaka magnani. Avake nazy ke tonga de midira antragno ka fa misy koragna atako aminazy. Asa mbo koragna ino ke tanao aminaka to niany. Ary handro amin'ny mbola tsy lera firavagna na fa tonga to. Mazava ho azy, za hitanay tsy niasa lasiteny. Tsy milamigny saigny anahy izy koa tsy voavaha raha momba raha tony ihany to. Zay, alevo sezimbody roa hanamantera roa anazy efa azy matotry amin'ny seza salon eky. Raha nagnino ndraiky e? Bon, zao izy e. Tapitry lagniny ake fiarahagna atsika. Zay, tsisy agnalagna tsisy agnampiagna koragna igny. Sady namo fa tsy mavozo misaraka, zany raha nambaranay igny. Ahorogno lambanahy miaraka amin'ny entagna jiaby, tragno anahy toy, lovanaha, ana misy lovanao aminareo amin'ny babanao izy anake mibogno magnagny anazy ke i. Wa Jofa, magnino mo na magnaraha magnanjagny e? Atsika te karaha tsara nisy hady. Za tsara takatra nanampirafy. Nagnino na magnaraha magnanjagny e? Aha, tsisy resaka lava eky fa fiarahamonigny amintsika ka tegna fa nahetsika zany tegna marigny e. Ary za Jofa tegna mifona amina base. Za tsy agnandram-piady atsika eky. Ary na karakaraky tsara be. Ary tamtambeziko koa avy amin'izany ka antsika mandeha amin'ny ery papako ka halana. Ary izy ndesiko to tsy elefako mandeha hagny eky. Za zeto ndeha ngalaka azy raha tiana tadiabiko ny tegna tanterahaka be. Zagny mo papa, da amin'izay na mandeha miasa. Zany zala fatara loatra e. Afa tapaka ny tadinomby. Ahorogno hentananao zoy ao fako zaza zany. Tegna ampona marigny mora volagninao zagny Jofa. Ary tsy aningenana ndraiky. Wazala, agnaty fofa tsy ampaladia. Ize zany tsisy faningenagna eky satria fandiniahagna rango fa hela. Ok, basi Jofa we. Antegna handeha satria fa tsy tian'ologno. Fa tsaroa fa tsara be ndraiky Jofa. Mafy aretako jalo taminazy eo. Zay tsy digniny vaiavy hafa ankoatran'ny zaha. Tegna malaheloko zaha mikoragna anaty regny e. Asa mbo ino edy tady vola hatako Jofa satria azapaka fa irosina. Ary asa magnankôry koa koragna ny papa ndraiky mama mahita za mandeha modemindreo agny. Anazala ndao e, ankôry midemerda zany fa za tsy tia koragna magnanjany. Aloha ampiako lasy tena magnorognorogno lambana reto fa manjary lany fotoagna aketo za satria za hi mbola andeha ampiasagna agny.
regny lambazanakary baka roa regny aza misy ambela kely kesakinao jofa iala zany ka tsika mifageda efa ela zalany rantsika regny tagny zany fa ahoroagno hentigna na ankona mitomoagny amin'ny babanao agny jofa zalahy reto ndeso agny reto mboany tapatapatsotro reto fa mampisy masantoko amin'ny tragno anahy ndeso agny aza tsipitsipi baka hentigna anaka ahoroagno malakilaky za fa za tsy titandregny tagny fa tsisy favoazagny aloha malakilaky fa lany lera wa hentigna reto ko tsy tonga ana misy anabaviky zay voatomanga tokotany akagny na manamindey ho azy mandrapahitavana taxi ya jofa aloha malakilaky ke reto tonga de boaka ko agny reto mafeky tagniny vaiavy zany tsao ndraiky ny popohony jofa tazanak'ologno ary izy zalahy koa zany raha torognony za tsy hipetraka akao na zare fa nahageda zany ka mbala hipopopohony magnanjany vadiny ke sindraky eky zahan'olo mba tsy nitirahany tsisy dikany aminazy baka za tsy avia zare ny boaka avy ta hagida zany vaiavy to araha moa zany ka zare o karaha tsy tako miaraka aminjare hipetraka aminay mo za tsy mitarimy zanadrafy na zanako tsara hitany kele azafady ety claire ampiampia hely edy zahay minday reto foroforongo saky aby reto mandrapaviagna amin'ny lalabe rô fogna arô izy mizaha taxi hinday izy reto tsy magnino zany ano mbola tsara na madamo mbola tsara nagna tegna tsy nampoisike tandranadahnao eky raha tany za to iragna hoe kesekiny nanao raha zasikewy vadiagnany amin'ny fahela atakory ngia hafa zay ny anjara sy ny lahatra ke ameko anao feky mahereza tamin'izy te voalohany nanambady natany hotiranaha za toko natany vadiny taloha fa le taloha ndraiky tsy nitirahany zasiketo nitirahany mbola natany nagnani koa ihelahela hiove heky be baka izy anambady fagnitelo voatoko ary ho mafimafiny raha mahazo za to raha azo vaiavy handiko toeragna anahaka anaza magnozogno za fô zahay to akato razagnaneto tsy diradira ny hozognon'olo fô bon lagnineto atsika claire atsika impody fô afa tonga amin'ny lalabe izy zay fa velomaragna za zay fa tsy miaraka amin'ny anadahinareo eky majo fa tsy tiako za tena tatany ragnawigny za mo ragnany aveza ibaka claire ndraiky efa demonte natako rangovy tantragno avy tagny za nanao raha zegny raha azoko tsara zany jofa magnani fo toetranahy afandrony sarabady za zay hiditra ka tana magnani koa za tsy tia raha magnanigny wazala anazike mo mino koragnany zigny zany vandiny zany tsary nisy te zany na za tsary nanambady sambako izy na fogna izy voaleky tantragno tegna amin'ny forme marigny taifiny am'le tegna tiavako azy zaha fo izy ke igny na venty na sageda afaka raha kisoa lasa tsisy forme za tsy tia raha magnanigny lasa poulet de serre akony izy na hegeda fogna za amin'ny mahay mijoy kotry jirika poakalany pétrole nofotroay baka nisy ntsefiny agny jiaby zany mampitsoiky anao za koa nahita reny boka avy tantragno avy tarô gagy araiky karaha daboara araiky karaha papange ajanono agny koragna zany mbola diny tsy makatra parakela Zafike tsy magnanimo kopolako ana imo raha tsy nampianarany mamana mikopolako alagna mbo sagagony dade zay hoankony tsara mangala sagagony aloko miaraka akagny fô wala mbo makotako mamanazy anareo mbola hinagna hankany ary tsy mamana vongvongo hentigna boero raha ndehagnino ary valizy anahako ny tatahoviny ary tsy ndreky ro masaiky mitata mivimbigna be mihentagny are babana tsy nagnaraka izy fitagny zare zay hoagny mo tsy efa niady koa na niady zany zare fa tsary fatany mamana vongvongo hentigna be nandehanao de toy ary igny adana magnaraka ave faranazy na mbo hentigna araiky tsy nindesiny fetsy manlalahy lavabe za mikoragna tonga karaha isao tsisy dirana koragna toy sady zany kony jofa ambariko anahy fa tsy hoako za fa naterina auto atery fo eky ode mandroso avy ao edy anao marzety
alao valizina tatahoviko to fa sy tonde tsy tongako. Wa mama raha nanakôry moreto tao. Mbola tsara mama? Mbola tsara e. Asa eza papa, mila keboka ry roa amkoragna to ihany. Dantsovy dadilahinao e, izy mivalangy soao rô. Raha nisiny mas to ihany e, karaha vongovongo hentigna avy agny. Raha isaka raha mena maso zaha fify jiaby regny pokonena, ary zay amin'ny tsy mivolagna, raha misy ino. Izany kareo e, tsy mahay miara-megny aminahy. Atao akory ko mama, antegna fa tsy tian'ologno, atirindre mody e. Are roa i mo tsy mbo mahay mifandefitry, ziskadinare zay hitan'ny zanakanareo i. Tsy mbo hitanare vadegnanesa papanao i, mila mifandefitry ave maharitsy tokantragno. Tsy raha nahanitry zahay io e. Misy ologno maty. Mbola tsara ravinanto, mbola tsara resa. Ya, mbola tsara papa. Tsara fa papa. Ary karaha feno, entagna amin'ny tragno ato. Kamparinareo avy agny. Tegna misy hantondia e. Mialatsiny koa mo raha ohatra nagnelingeligne aminareo amin'ny andro matsagna jiaby to. Ndao marzety ndana miboaka antany fa manjary regninao koragnan'olo geda akato. Aza boaka izy, mila regniny koragna to. Satria fa hainy rango avy amin'ny voalohany izy to i, tsara koa mbo hainy sady hitany fiafaragnany. Oenty koragnanao ary ravinao tarignesanay. Zao izy rafozako lahy ndraiky rafozako vave. Vadiagnanesy raisa afa 10 tagno. Afa niboahan-jaza raiky 20 tagno zany kanezei. Ary efa tsy nasiane zandriny eky satria za fa tsy titeraka aminazy hazony toetranazy eka fa tsy de mamango aminahy loatra. Ary nandritra ny 10 tagno zany zaho nandefitry fogna. Ndraiky to tegna fa tsy dinky ke zaho naheny 18 mba hitanare zazena hena ya. Izy ndraiky io izy nahena 20 fogna. Izy ka mitsofitra mivaravaragne eka fa mandririgna fogna. Ke nohony zany avy zaho e andegna zio zany kare io. Izy nateriky io tsy marary, tsisy raha maratra. Hegninazy mbola salama tsara ary naventy. Ary raha makasiky zany kanay to ihany tariminareo akato fogna eky. Ya, ale zaho amoro fianakaviagna manokagna akagny. Sady zaho ko ny tsy doko aminao e, zaho ve mpijalin'iny heliky akao e. Na raha magnanjany, valivaly amin'ny tofina azy loha raha tsovy amin'ny mamany. Tsy tifaky tony ihany. Mbo agnoary edy hanefaka zanako zegny, tsy anako niatry nararina boka zio e, sady za zay fantragnon'ny mamako. Tsy zay raha tiana otao ake. Za tantragnonareo edy zaho nagniky nitomagny taminay io e. Dika zany etako aminazy to, Alfaso akebaka mbo za vako azy. Tifaky ana. Are ody za magnanio? Zao izy e, anare mo zany tsy mba mahay mifandefitra mihitsy. Ino eto mba sany tombontsoanare re misarabady magnani. Are mbola samy tanora isarabady. Dignare ohatra hoe samy manambady agny anare de dignare raha magnanjany. Are koa manana zara ho an'ny sasany are io e. Mifandifera. Iza magnano raha magnanio. Zay ray aman-dreninareo vogno ananatra raisa. Koa misy totriny raisa tsy tianao ravinato. Anarinay izy zanakay. Hitanao papa, za fa tsy andeha akagny eky. Harahigny feky raha tiany atao. Ambilao izy mirafitra am-poto agny tonga saigny. Sady na zay ojo fa losy mandeha. Za fa antragnon'ery babako ndraiky mamako ato. Tsy mila namidoko aketo eky za fa tonga. Zany vavana. Okey, tsy magnino. Velomako areo rafozako taloha e. Araha tsara ho haina raisa hoe. Vayavy tsara lavitra anao vadika amizay aka. Tsara toetra, tsara raha jiaby. Karakara. Zany jo fa tsy awako. Sana doko mihevitry za to iverenjara ny alana io e. Mahita lela bogobogosy na ary miasa koa. Zaho moverina magnao zany. Sady na olo nigidaziny tamin'ny kisoay. Moramora fa farara finato. Manjary mandeha na refa tsy fagnaraka. Fa tsy velo tegna kombombona akeo. Misy vava ravinanto igny, tsy naposiky nagnan'igny zigny. Tandre manao mipotipody amin'igny raisao. Mipitraha akato maloha. Io koa anao mizapo position-draha. So dia anao mifanodizy amin'ny lalagna akagny tamitaveziny akagny amin'ny angombagna anazy. Tegna tsy tiako vavavava magnani. Gidaziny tamin'ny kisoaky tsy lelama aminazy nagataka anao tato. Lefaka maty. Zay, aza miafahafa anasy rio e, atony tragno. Jofa, mbona kota vadina tato, zahavo tragno tsy raha manjary regny tragno nipitrahan'olo izy eto. Ambany koboany tsara ny fafa. Ara to doko nagnanaovagna lasira tragnonareto doko ndraiky isan-tagno e. Sady izy koa vadika taloha igny, regny sokajin'olo KKM zany.
KKM zany moa jofa olo manankory mandry zany dikany KKM zany kamo kapotro makota ino tsara be jofa o kamo kapotro makota KKM na zy mbola tokony ampiagna M ndraiky ave merogn'olo raha tsika raiky zany e tso za to mbola tana magnanjany koa jofa hoe ehe arakaraka asaliginao ake fô baka raha ohatra anao izy koa mbola agnaraka aliranazy agnatin'ny KKM e fa i maloha mahita raha tana kizao izy serio e to tragno toy zah tompiny tsy magnofatsika aminazy lova avy tamin'ny erbabako izy toy so de boka na miasamiasa aloha amin'ny fondron-tragno amin'ny faravolagna tsisy zany ake wa ary zanako regny tsy indesika etody mo zanakao anao karaha tsy rinteraka wa entigna anahy bakany tegna ino arika eto entigna anahy jofa hoe entigna anahy jiaby regny indesika etody mazava ho azy indesy atô entigna anahy jiaby satria izy ko tsy indesinao atô tsy lambasikininao e ia sady akato na manomboko niany mipetraka hita tragno to babane ambilao amin'izay zah ndeha hody hely aminay agny ndeha ndamindamigny entagna anahy indesigny eto mety zany sady zahi koa ndeha monjy fiasagna anahy agny lakile to tonga de megny ana zalahy tiako anay claire tegna fagniriagna anahy ao aminahy ikony hiteraka mihitsy atsika roa e anaza meky jofa zany mbaloha veke fogna mo zagnahary fô mandahatra raha jiaby izy koa mbo hena tsara jofa zah to fanteraka roa avy te hegny anahy natako fisa zah hitanay fa tegna tofoko hiteraka satria nitaiza zaza manokagna fô zah hela jiaby ara haiky be zah koa miteraka amina mijaly oatra mamany zanokanahy iny sagnatria ny vava zah hiteraka amina jofa hoe mbala ambadiko bongorombiny folo agny arena ndraiky karaha lasa saigny serio tonga to amin'ny fiadanagna be amin'ny tragno to ato zah iboka mandiniko hoe mbo atako mankory ampiadigna anahy misy ko tsy ampiady atsika bon zao izy e ato misy vola 3 hetsy to agny anaovantsika départ agnatin'ny tokantragnontsika to agny ana matokisa fô tsisy raha mampahory anazy koa mitokantragno to eto izy ko zah mbola eto edy misaotra vola vadiko matokisa ana moto tsy mety ndaminako raha mitokantragnontsika kato fa zay ambelako ana fô zah ndiasa fa so détard e ya fa zah to mbala mafamafa tragno dioviko izy to ve zah mandeha bisou vadiko e we tafiditry agnaty tragno eky manafinao e volana miny zah to karakarako zanako hiditry hianatra fidianako lamba zare dioviko atako amin'ny zanako aby vola jiaby reto agny anahy jofa hoe miala amin'ny mamanjanaka anao vaky tratra amin'ny mamanjanak'olo Jofa karanty zany atanao isanandro mahita volanao laninao amin'ny omia lalalato nefa volako ray aligna sy ray etsy nefa hainao galbera mbo moramora na tsy mbo hitanà madame monaka vaovao ekeake atana regniny koragna makasiky vola ray aligna sy ray etsy zany ana manterana ko mbo hinagna amezanare morsandro ipijao akawa de mezagna namako to agny izy tato mahiragnao salama na oragnao tsara ino maresaka agny galbera sisy maresaka da nahita an'ity namako ty mako iahoda tafivily aminareo aty ka ino koa aminareo agny zay akory ny tokantragno vao ao tokantragno vao zao e tegna milamigny izy ato amin'ny mahavao azy zay to magnambomboatra hegny ato amin'ny tany tsara be to tsara place to zao izy galbera tegna misaotra betsaka ana galbera izy koa tsy ana mety tsy tafitambatra zay izy claire igny zay hitanà io tanà mofa niova mbo fa botrabotra nahita fiadanagna amin'izegny amin'ny tokantragno akao ary izy koa madamo anahy vaovao to agny izy koa n'olo makarakara maloha mbola izy tokantragno milamigny zaza fô raha ambesanay zay izy koa mako mikasika zaza zany sy hitanao malakilaky zany izy koa anjara iso mesy avy avao io da mandriasa zao marigna izy zofa anao marigna ma handeha amin'ny tournée andesam-bava io i galbera miankigny amin'ny patron fogna fa raha ohatra zah izy koa ndesina zah tegna mandeha zah tsara nahita sambava baka mba tiako hita raha haraka ny lovatsofogna regny ko mako tegna tafiditra agnatin'io mandeha io anao satria hitako ao agnaranao zay ataovy serie galbera vola zany zah mandeha
sady regny kine re mandeha mitourné regny mahazo andamin'ny te efatra aligny par jour galpere ankoatrany karama isam-bolagna regny azany koa nazao koa ny écran plat koa ao sy vitan'izany da mbola mahazo vola sakafo koa anao ankoatran'izay majo fa firy andro ake re magnano tourné nareo amin'ny sambava zany raha ambariko anazy za tsy matokagna mijanogna an-tragno akao tsô za podelo ny vadinao aka popopohony aka azala ino koa mara mampatahatra ona amin'izany igny efa tsisy raha diany akagny akaranty mako tandragnao isaka zahay mandeha mitourné regny de semaine fo iahagny efa mipody jofa hoe hela loatra zany e za tsy madigny zany mo tsy manjary ialagna agny le mitourné zany le mbo mijanogna an-tanagna eto fô akory moa na zany Cléra na za mbo magniry tona manjareo akagny mandeha mitourné de mbo mahazo efatra aligny par jour atao fois 14 baka zany ataovy compte otrino ary zany mbola tsy vola karama isam-bolagna mampiasa aloha za heky ro dianare zany e matsy ndraiky papeko mihinagna mio mihalala za handeha agnaty gnoro e handeha agnatika sandwich andrasy mosquito to tako agnaty posy mialagny silaka anaignanao babe osala silaka anaignana zovro zo moa zany agny zanakanao igny tonga igny raha zovy koa magnambara tany misy za io mbala tsara nareo mbala tsara ino ma raha dinao ato za boka tihinagna tihinagna za to tsy babanao ndana mandeha agny zay izy ke tsisy havanana raiky ary olo mangatika zany haiky isaka zoma ary tsy mandeha mangatika amin'olo mihinagna fa amiregny mpivarotro regny sady ndana mandeha ana zany ndraiky olo mahimbo tengy soala sy teny na dimanjato papa tsy mezana za oazala azoma papa nazaza to iananda hoe hoana zaza to ana imo raha tsy mahay teny gasy ana iny any poapoaka tefaka agny ana ve mandeha agny tsisy babana zany ndana mandeha mizaha babanao aminareo agny ary zay hitanao hoe mbala tsara ny fampiteraka arenda e basy zaho dikan'izagny igny mamakeliky mba ratsy e rotoroto agnatin'ny posiko ny mosquito igny e matiny mameky za niany wajo fa tsô de mbo zany kana marigny zaza teo igny e oazalahy zanako manakora anazike mieritreritra za ke ndeha teraka zazakeda be magnan'igny ary mbo zahabaka soranazy igny ke mbo mitovitovy soranazy karakarako fa hitavako izy igny ndraikyony tsisy tovizigna aminah mo tsy raha haiky be ny fagnanatanatambadimbadiky tagny sady lizalahy ty tena hitako tegna magnarianaka mihitsy nahita n'igny vady vao hitany tandroany igny da adignany aby gny vady aman-janaky narigna misy ny zaza lasy teo mbola nignanao tatekely agny fa iaho kosa maloha mahita n'ty viavy ty ty poziny vaiavy efa niteraka ty fa tsy azony zo fahonogna misy ozala ino ndraiky koa mara mampiasa lohana galpera izy koa fa lany pizana na manjary mandeha fa maregny za magnefa volana igny izy igny tsaroako ya tsy magnino zany jofa sady haiko koa mako anareo sady mangalangala sary amin'ny lamolamoronareo sady mampagniry anahy koa mako raha tanareo sale aho iboaka hely raha izany ok ragna hoe boni e ya bonne nuit kona ok zany galpera zay agnano selfie tsika roa vadiko e atsika moroko igny atsika mangala sary tsy magnino zany fa reto karakarazagna mofo aby sambosambosa miaraka amin'ny sandwich reto ave jus reto mila hazo sary izy avake ata story io sady publiegny mbo hain'olo fo magnano fiainagna atsika amizay ara tsy maintsy publientsika zy ve hitany vadina taloha igny izy ve magniry tsara nanegny mihitsy izy nialana sady rango niarahanay koa nizy tsara ndraiky indesiky nagnano fiainagna nagnanto fositra an-tragno fo sady raha magnano reto lesy teboka tsy zakany bokonazy homagna reto igny mivalagna ety zanako ana mo tsy namelogno motro koa handriko ny famarandraigny karaha ngiana mantotro be ambony fandragna kena tsisy raha tao atsika ataoko ny zanako tsy an-tragnontsika amin'ny ery dadina ndana mandeha mandoko zanako fa manjary masiaka ko ny dadina niany zazany ko ny mama tegna miasa aloha tegna tsisy te hagnano raha wala ana zaza hely magnanifa magnano mianatra miasa aloha ana tsy mamelogno tegna ana mbola volomin'ologno indra mampiasa aloha anao sanao io aongo mapapana nda mandeha aminazy akagny tragno ndraika raha hitana mama za tsy andeha hagny tanaza nandeha raha nanobanga mosquito na izy rotoroto igny za tamizigny nahita za rendriky mama kely ma tezeky
nihinagna tarô tamin'ny io mihalala tarô zare na zah nangaty karaha taminjare tarô natanjare sary tsy heza natany tsy zanany mihitsy kony zah hoe ke ino mora iasana aloha am'izany mbo zahavy baka mama Facebook natondre wa efa ni connecta koa na zaza to za fa nivalagna tamina anatsy manjary misoma Facebook nakah ko tsy ampitagno ary ino mora hitana tazagny ibaka sarnery papa ndriky mama kely izy hagny izy ny piblenjare aba hedy zahako zanako oi ary to karaha nabavy nivolagniny taminakah izy io izy mamemy ary izy tako nagnorohoro zah amy tefa maso zay vao tegna nisaraka marigny zay ndraiky papanahy igny zanako mato izy navita raha nagnantoka saiky ny publie sary ny vaiavy magnantoka hagny hatry zay ny fanambadiananay nasariky tsara ndraiky ny publiegny dikan'izagny zah to mama tegna fa tsy hianatra eky na za tsara ndraiky nampidirinare anao zanako za misy aloha am'zaigny fa anao tsy maintsy mianatra satria za hindy volagna amy dadinare hagnampy anao amy resaka fianaragna anazy zagny da avy lo amin'zaigny moatra ary magnino moko soa sasany re hanjiko namboragna vala hafa taoroho zare ndreko fa mahita tegna marigny izy zany fa za io rivariva agny andeha za kakazo tafiagna rô agny be tsy maintsy misy kakazo fontry rô de anamboatra valankisoa ankila keto za satria hitako tegna fa mahety zare eka za va rageda boy toy magnantso gedageda fogna wa marzety zay vana vofoha raha nagnino loatra zafike tsy zany baka zahidady fa zahity hianatra tsy telefonareo mandeha mianatra efa mianatra marigny mo mpianatra zay ary mamana tsara nivolagna zany ary raha isa zany koa tsy mba mandiniky atsika to olo hantitry tsara ndraiky miboaboaka agnaty lakoro ato tsy mahazonogno zaza fa miditry mianatra agny za rô tsy tia raha magnanio zaza tsy alefa mianatra matsy matsangake anao raha mamane nda ampidiry mianatra zafinao io afa regninah koragnany dadahanazy ampidirigny mianatra ana we handrasa oloko malakilaky sabeda to ary ana i mote firy za tamilasagna te 3 fa za zay fa te 4 ya ndabas malakilaky lakosirakavy atono oara papane mbo zovy lavabe havy ro haigny igny tsy antany ologno farifary amy kartetsika to igny tafiboaka zanako soa raiky igny nda sy mipody malakilaky anao io edy raha fa volanike amina asy valana hafa keo za zay nda gnindro zigny i baka tsy loso lavitra io koa miroro agnaty lakoro akaty fo misy andeha hinagna feliky anahana amy sisiny areo baka tegna tsy tiako amzy hitanao izy igny farahomby de izy amin'ny felitsirepika reo agny ody ato mandroso fa na ramse salama tompoko salama anao la tsara kabarinao avy agny iny de anao maraindraigny to tovolahy tsy zagny ndraiky zimo zahina regny aminaka zany karaha misy kisoa maro aza hitanare mpivanga kisoa o ndresaky taninarivo agny zagny tagna todianakahy ramseo tsoho misy aminarivo ato ay tegna tsy veridianao misy izy ndreo agny fontry firy mahilainao maloha izy niany koa zagny edy izy niany na roapolo tadiavaka ramseo akory misy aminao ya andraso maloha izy ndre baka mihoatra ny roapolo fa tsy izy jiaby alefako andefasako folo anao tegna misaotra amin'igny ramseo mo tegna fahitany zagny misaotra anao mo alaiky le folo zagny ary sika vehivavy ramseo le kisoa folo mo zay iny zah camion raha angalagna azy io raha koa nanao zany ramse aiza mo raha madaminao tsy mba namanao magnano aferany kisoa to tsy vitan'olo araiky afera varotro magnanto i ramse tegna marigny zagny ramseo mo atakory antegna topaka tsy manambady ary tegna mbola agnatin'le mitady vaiavy amin'ny fotoagna zay za hitanay salama tompoko salama madamo hitanao madamo io ramseo zany ivity kisoa amitsika folo alefa de andeha za camion izy tonga de inday azy de mipaye vola de sakavy avavatsika zany le kisoa folo alafo voilà zah te naharegny karaha hoe mitady vady izy tsara ndraiky naharegny resaka kisoa zany zah te tsy disy raha volagnina madamo fa tegna agnaty mitady vady za hitana zay koa ary izy koa magnanjany magnino tsara rôtigny raha papane raha isagny alefa kaigny so tsy tiany abaky olo forsianana mbady olo tsy tiany amin'ny fotoagna zay tsisy olo malegny olo zagny fa abohakemba za afaka soranazy ndraiky bikabikanazy jiaby so miady aminah fogna wa raisa nankôry mama avy atao zanako ia havy za wadady tegna mety aminakazy ndraiky mo
tsohantegna ndraiky tsy tiany zio e salama tompoko salama tompoko zao nagnatsovagna anao raisa io ologno io mitady vady akory anao andeha mazany ko ny papa tsy magnino aminakahy e fare fogna tegna pare zagny mademoiselle ataoko mariage izy tekenao ataoko mangotrongotro amin'ny tagnanareto ao hamono vohitra atsika amin'ny vadegnatsika ambilala zany da fokisoa Taninarivo igny za mipody aveke ata mariazintsika skavy aparta invitation-tsika mo ologno 200 asaigny hamozy mariazintsika am 14 septembre date naovagna azy tsy miova eky afaraikitry amin'ny raha jiaby malaky loatra zany ravinato raha zany tegna agnano raha marigny ary manakory fanoloragna moletry zany edy baka manakory marigny edy mo fanoloragna moletry zany agny 13 septembre za fa tonga antsiheto amin'igny za magname milotrereo roa tapitrisa ameky amin'ny manakory mety sa tsy mety pare zany ravinato tegna pare fa zao saka avy ambaranao sao de tampoko aminao le raha efa miteraka zio e sao tsy hainao am'zany tsisy problème voa meka tiako izy efa avy miteraka satria za tsary niteraka misy mba magnampy amin'ny tambagny dy za aminjegny misy fandimby zay fare mbelako e zay zeny zaka kame malakilaky fa mila mandeha niantoka zahy satria maregny fa mandeha livraison Taninarivo igny ya ok misaotranao ravinato igny eky anjarana farany raisa hoe manankory anao vogno tsara be ma tegna vogno zaha amizagny mame satria izy le hagnano mariazy aminahy tegna mety aminakahy amezako invitation le steky jofa ao amin'izay asagna ankôry fihetsemponazy ary za mahita lalahy igny karaha olo manambola fogna e voadefeny tsara be jofa zay nahita tokantrano koa anao zay io ajay tsara tokantrano zanako areko lalahy igny mavita makarakara na tsara zay ndao ta io zanaka agny fa avomagna maraindraigny zare ndraiky dadiny andeha lekôly njaregny apiditra izy mianatra ma tsara zagny e asa aloha somary mijofandy tourné nandeha sambava igny andro to amin'ny fahaligny magnany zanako retonandry aby jiaby ary tsotsoko fa zahigny ho ananahandro bonbonera mbo fa nihinagna azy reto avy tenandry 7 andro zany ampitombogna efatraligny fontrofontry zalavola hazo aminjany eny mialigny sy dimy hetsy baka zany izy ko azoko vola i agnamboarako somatra agnonahakagny izy avake asiako kalbanao hely ankambohony aka se fianagny jofa ndraiky mbala magniry hiteraka sagnatriany vava za hiteraka aminah jofa we zanako fa gedageda aby retika mbala impody ampinono ndraiky mo zanako araiky tô fa 7 tagno araiky 10 hoka malô zany areto matôhagna za tsara amin'ny fiaignanahy aterokagny amin'izay eto za miandrena magnino mamama izy tô koa tana matsagna magnatrika invitation tô e mantsagna zegny izy tsy takitranotragno akao e mandeha miasa andro haligny magnatody fa takaragna azy da malakilaky ana eto za mivavahady aketo niambiana ao asa raha mbo ho avy jofa amin'ny invitation namezagna azy amin'ny mariazinaka ho avy tô hagny mbo zovy eky olo magnonkogna handro aligny jiaby tô ia andro tô ndrendriky mbola 7 azo mo zagny ao za fogna nanankory azovy tadiavina saka agnatriky taratasy tô aminare fô ndao amizay mafavoara izy tô asa taratasy nino koa izy tô ihany andraso edy zahako tsô raha mampigadra fô izy tô ihany izy tô mo raha invitation mariage fety tô finanagna ko za tsy maintsy mandeha ihinandraby za velohany magnoma amin'ny mariazin'olo tô agnaboahako lambany novoatenahy jiaby ato le mba tsara nisikiniky asa raha mbô fitezaky raha isa ndraiky zanako igny za agnaty taxi mahita zare mandeha hongotro amin'ny lalagna igny sy ndraiky nandeha nanabatabatokantragno anahy eky tsotsiko doana diare andeha sambava to tsy raikitry na regny aminahy tsara be nisy ko raha ohatra nandeha nanabataba madamo anahy akantragno ka zay
milasaka fogna amin'izay vavahady ary izy toa akato fa tsy migadra za claire igny tsy nandray akato e konkonko misy jiro mirehitra akatondre azove za fo izy toa akato midira wa arary mo tsy losogno zare fô losogno za tsy losogno satria fa feno loatra listan'olo andeha sady na koa mo tsy de mankasitraka za handeha igny de aleky zany janogno fogna ata magnankôry eky zany niany vareka ao amin'ny falaniny zaza re reto moa zaza manakôry mety zana jovy mo reto anako ny zagny taniako zany ka zovy reto claire o za sana ika ao mangalatra zaza mandendeha am'iregny hone izy boka jofa o zany kanolo ro hagny zanak'ologno zovy anakaraha ekena dabidaby eke afa hela ambarako anany bidohako amin'ny quartier toy ary tokotany to nihinay ambarako ana zany za tsara nahitasorany zaza magnandre zany ka zovy reto claire anakara tsy mivolagna zanaka zahavo araiky to ndray copie-collé sorana napetaka zao izy jofa ambarako ana feky baka ny marigny amin'izy tony any tamizah taloha atsika mbola tsy niaraka tagny za fanteraka reto zanako zaza roa reky lera fa zanakao aby fa iavy tsy nanjary tsy vagno mpamitak'olo aiza vola jiaby nameky ana vola taminahy regny zany nagnadiovana zanaka reto zanako amin'io akagny vanjaly tsy nahoako mahotikotiko akagny azafady la série anaza misohaka amin'io abigny atsika raha mba literaka fahatelon'izy re afa nihinao edy tsy agnadiako agnatin'ny tragno akato tsisy raha miova kaiky na ifa misy zanaka roa akagny velany akagny ato amin'izay zany latsaberagna zay vola hazo igny alefanao agny amin'ny zanakao agny zalahy vakitratra amin'ny mamanjanak'olo fô zany za hela jiaby te igny tajo fa misy taratasy andeha amina taratasy nino sto yato raso invitation mariage finanagna correct toy raha mbo mariage njovy raha to misabotsy ho avy le 14 to tsy maintsy vonjegny finanagna be toy za mandeha de amin'ny jofa ana ndraiky baka tsy maintsy mandeha asa zovy amina manery io kizy hagnano mariage misabotsy io aratsika momba lamonjy raha to amin'ny commune agny sa direct à l'église fa tsy mila mandeha amin'ny commune eky fa donga de mandeha amin'ny l'église agny satria miala avy amin'ny l'église fa to de mandeha mihina tegna mampalahelo za malohan'ny le hanafanteraka to claire tegna marigny voafitika za io sady marary atakory fa izy ona iaretagna fô zay babanay zaza rehefa mandry alotsika andiboaka andy zara hoannamo anaty hinagny andraso maloha azovy maloha mo agnaragna zanaka anarito ka to azovy avake aiza tany misy babanzy re so de baka na mbola magnano mitsotsotroaka mangalangala dia mandeha agny tsara hazava tsara ny resaka babanzy re jofa fanaty voadolany tomobily agnaragna raiky talagn'olo to agny Jackson le vaiavy to ndraiky Jackseline satria baban'izy reo jakijakin-draha zany agnaragna baban'izy reo tsy de haiko tsara ary izy koa magnanjany basy gadra tragno alohatsika mbo ndinagna raha manintsinintsy antany igny ambomboariko fônahy fô tampoko aminahy anao nahiregny ananteraka sa tonga de nipoitra teny zanaka anao Jackson ndraiky Jackseline raha alohatsika mamany Jackson ino koa fisotonga toka tsy mety vita ty jofa tsy hitanao fa andro mbola aperinasa atsika zao anao mbola misoto toka avao fandiniko an'izio haiko anao de tsy nandeha sambava igny mahatonga anao magnano raha karan'io Galbert tsisy resaka fandehanagna sambava zany tsy mampalahelo za aby za tsy losogny tagny fa le madamo anahy vaovao akagny tegna mamitika za marigny tsy mbo milaza raha marigny tegna sérieux zany kaikinga izy igny fa niteraka roa zanany kone tamizah seky handeha igny ndesiny tagnaty tragno tao za amin'izay nagnano tapody fo tratrako tao izy salasala be tany sangisagnaka takara lako mamo tsy diso foana zany nieritreritako teo igny io nefa azoko tsindromandry io fa nohony anao jambany fitiavagna zany tonga de tsy nikaroka zavanisy eky amahina magnana Galbert de mbo ino le sevitra am'izany fa tegna manahiragna ezake za zay hitarimy mamanjanak'ologno ary amin'izy zany kanazy aroa ninaha araiky fô nitoravako akagny noho ny fitiavagna izy everiko fa mbo ologno tsara niteraka za zay kone magnano moskito magnano calcul magnarera za nilefa dépasse tamy zanako igny
exemple nahazy dépasse nafinafiny te olo telo baka tarmiky iva ia vaovao aka madamina vaovao io miaraka am'zany any roa misy Jackson ndraiky Jackseline zany aka ke manakôry Galbert hevitra tsy bonko fatiagna raha magnani am'izay za mbo tsisy dépasse ka izao araka raha iteneniko aminao ka anao ialany vaiavy ma zany andepody mamany zanakana teo taloha igny sa ipody agnano célibataire po izy ko célibataire zany baka Galbert poigna tsy possible tsy poinsa koa za ndipody mamany zanako taloha igny ya am raisa zany izy raha mbola tiako magnanto izay mako tegna tiako aminazy sitrany anao zany mandeha mipody mamany zanakanao fa izy koa anao sy voaray agny logika be mako zany sy misy magnano célibataire anao zay bika zany baka raha to zany atafandriky letsiko hay tsy mahavoagna ava mahavoao agnandray ya mbola tsy bonko zany le hakafa aloha maloha ndeha nambitamby raisa akagny raha ohatra zany raisa tsy magneky tegna tsy abogno le hantragno fa izy ndraiky izy ko magneky raisa de gaz le hantragno ao mbola misy raha digninao da miandro anao any ao io zy mara mbola tsaro anangy Galbert vola toro volanangy réal igny sy rehitsy zigny tsy zany zigny izay misy izy aminazy to izy ampiako 10,000 hely fa nohon'ny izy somary taratara fa iala agnatsiny aminazy toro Galbert fa oza ndraiky Galbert za akagny nahazy invitation ny mariage azovy amitsika mpiara-miasa ka moa izy agnano mariage io am sabotsy ho avy ohatra ny mbola tsy fantako koa zany zo fa ie loatra zany raha ohatra mako olo amsika ao nagnano mariage zany tsy misy malaza be zany amsika ao ary mbo zoviky tompony invitation naterigny aminay izy mety avanareo agny avao zany ana masiny za tsy vakina masoratra agnatin'izy io ao oazala Galbert raha zany ka tsisy agnarany tonga de fa hoe magnasanare mpivadiany andeha monjy mariage amle 14 septembre invitation hafahafa ko ny raha zany ka da tsy haiko mako zany da hagny koa anao mamonjy surprise nao zany za eky nga zo faka iala eky aho fa lera mandeha ale aho andeha ody eky maloha fa agny koa zaho mandinika ny raha misy zany oazala ana zany ndraiky Galbert nandeha besone niala mahazatra za atsika koa mbola igiaka hely amy baraka eto one sady handro weekend cabaret toujours misy ambilao agny zagny maloha izy koa androany aleko iaho mody maloha isan'andro weekend avao isan'andro mbandray zagnano weekend mivadiko agny maloha mbo tianaro de vadina fahandry be io ngato zala tsy tonga saigna tsy maharaka diandraha koa ana mbo magnivoa mivadina fa na tarambo te vaiavy misy be botsibotsiny regny amy lalagna regny ary za zero masaiky miloka amina Galbert haiky be anazy ketsy sy vaiavy hafa izy koa tsy vadinay lalahy be tsy mba magnano réserve zala izay mako jofa mavadiagna fivadiagna jusque andry sakaragnanareo mova isan'andro fa izy koa anao amy placenao zay mbola agnano vaiavy hafa mitombogny dépense nefa vola tokony efa vitagna tragno mbola tratrany misolosolo isan'andro anao zay mivadika départ zéro nefa anao zao tokony vita bildiny mbola morogna koa toetsagnin'olo handritry nytilahy olo taloha misy koa toetsagninare Galbert ndale zay lafa koa izy koa hody fa za higagaka hely aketo tsy hainao fivoaragna vaizo sady mako sy zanogna aminao eto fa za koa andeha koa mody mivady amanjanako akagny eo anao na zany na tsy zany ndraiky ho anao mila mail fogna na jofa fô clair igny ohatrany hafahafa so de za to atany fagnangognan kariagna fogna ho izy magnano malemilemy mangotongoto mangaho vola amegny fogna antegna takatra tsindry fe magnan'igny zay ndraiky efa commence tontontotry amy raha hatanzy zay amilao anagiahagny amizay kanety to ihany andiniahagna azy ary tsy alako aketo izy koa tsy amirombiny folo aligny Marzette Papa nankôry azovy molo agnatin'ny lakoronareo aka azovy zay sy mama fogna akato fa ery dadindriky dada lo sandany vangamonga tsara loatra aloha sokafa vavadinare to yato mandroso papa ka zany aka zany mamanara hazoko tsara okao izy tsy haiko raha soratany amy taratasy eka raha manao ratsoratriny olo fa geda be fa tsy mianatriny nagnana tsy resitilo ndraiky kahe koa karaha tsy magnonkogno to de mitriky fogna
tragnony iady ndraiky niny akato dia tsy maintsy miditra fogna zah na tsy magnonkogno. Raha mbola hena mofisiany eto ke ino mo raha diana atao e ataovy malakilaky ny koragnana fa sao dia takatra niry papako ndraiky mamako akato. Ozala anatoma raha nanjary minera koa dia halanjare magnano lalaha. Zare kon tsara hoena jofa fa tsy faly aminao fa raha dianao atao fogna volagno. Ary izy koa zany basy zao izy mamanjanako mbola tiako tsy satakaloko ana. I raha diako io ndeha ngalana dia alohatsika hody mama. Tsy mombarana vitan'izany koragna to i. Zao izy jofa fa tsy possible mihitsy pidianako amina. Naza ndre mahita anako ny tegna mangaraharo fa karaha haniny kisoanay fogna. Sady ny tegna marigny jofa anaty afa tsy tiako Wazala ana ndraiky karaha nagnanjana. Anazy magnanjana sirio raha misy iny loatra. Fona kamafana foko na tonga zah nanao raha ry igny. Zigny tsy agnatin'ny fo-tegna ny fo fa zigny zany karazagna raha nandopatra fogna. Wala, nandopatra. Mipiblegny jusqu'agny amin'ny Facebook jiaby zay to mbona nahita Tsuela, tournaka koa magnano publication amin'ny Facebook akagny. Anambady na raisa. Tegna mamono tegna zah to vitako baka. Ary zah koa maty. Tsy maintsy elaiky re ndraiky zanako. Agny antsika magnano fiainagna vaovao paradisa agny. Arena io matimaty foagny tamin'ny nanambady narary ndraiky fonaka fa za tsy namono tegna izy zeto za hitana velogno tsara to. Ziska zanako igny nahitana rena ampiaraka mbo nangaty karaha tamina natana saritsy zanaka anako nizay vayavinaigny nagnano nangorohoro izy hamangotefa maso saikinajo fa zanaka nateraka anazy aminjegny ary tsy joroagna ny vangony vadina tefaka zanako fandriagna anazy amin'ny prison akagny. Wazala raisa karaha nakatra ndraiky ana zany kena zay zany tsy impody so dia tana sangisangina foko na iko ny tiako agnatin'ny fo ary fo madifa tsy maloto ary tadidinatsika nampiaraka nandeha tampor igny tsika nangalangala sary igny mbola agnatin'ny telefôna akato tsisy olo masolo anao vadike mbola anao fo masolo anao hitana jofa ana manjary mandeha sady tana ino moa zay nivolomagna amin'ny kisoa to geda amin'ny kisoa o zenake efa tsisy raha ilevana zahe ndana mandeha sady zay hitanako mbola maro be raha kontokoteky amin'ny kahe to ndre hitana za manao ratsoratra mara hikomandinay io. Wazala raisa nanjary nagnanjany ana manao ratsoratra mo ary hanokatra grossiste sa zagny efa tsisy diranao jofa nanda ke handeha zazy aro alozala tsika miaraka miforongonahy entagna mana to tsy mety tsy tiagny Wazala mbo tsarona tsara be zany itomagny tantragnonay igny na tsipitsipinao be hentagna ave vayavina tanana bavinay igny zigny mo raha vadina fogna mifona zala raisa za fa tsy agnanako toravako i ologno igny tadidika nanitomagny tamizigny sa za hitomagny aketo dia aminjay aminavake mipody antragnonarika ato za mitomagny efa tara loatra zany jofa ndana mandeha tegna zafady amina base izy koa zany edy ody za fa za ndraiky tsy maintsy mbola mipody maraigny tegna mitandregny valintenina farany ana mandiniah tsara beny babana ndraiky mamanana de ke fa tsy atahorako za tsy raha ndeha gn'iny fô za zany matsara vady amanjanako ngoma zaho ampodiky tsy joragna na ho takatra andreo akeo hivoatompy haniny kisoa edena zay izy zanako handeha za to yadana fô mbô vaingia atako ino andeha hagny na za tetigny nirorono mamakely vangony tefatsofy zanako igny tsy masaiky magnano raha magnano zany za ko ny babana anako mandeha aminaha akagny vidianako kiraro vidianako lamba zay raha tiana mbo ny telefône android Zaza ijo fa za volombolagna raha magnanjagny za to misy voly vidianagna raha amzy tsy mila anao eky akorke tiana loso igny sady na igny boka mbo mivandravandra mama mazany de ngaraka papa igny za ve mazo telefône agnanaova connexion andiny zagny edy babana mo tsy hena koa fa vita mariage ny mamana atsika mandeha Tananarivo agny na vidianagna telefône. Tonga baka le fotoagna aliagna taha zanakanare toy amin'ny andro niany
satria nandehandeha korana tamin'ny teto igny am'zegny tsy maintsy hafa za agnaty le moletry sady agna fadiagnane ke tonga za zay baba ndraiky mamay agnaty le vola roa tapitrisa ny fagnarahantsika mikasiky le moletry ny fadiagnane zany tena ravoravo za io ravinaty satria ologno tegna marigna anao tsy navandy ny volagna ana tamin'ny teto igny hoe amin'ny fatelo amby folo ny volagna septambra nahavy tsy navandy ananavy marigna ary hita lasiteo ihany koa favonosanao amin'ny vadiagna to ihany ke misaotra anao ravinaty fa afatra napetraka anao taminay igny ny tantarahanay voaparitaka invitation roanjato ke aza miasanao eky ana fa andro amaray le 14 izy tavela ambesatsika dia arosy le mariage sy fisoratana amin'ny commune aza fatanarivo tagny papa ndraiky mama tsy andandeha foagna efa nividikina mba mariageneo ndraiky petra mariageneo tegna fa nohomagnokone tegna vombaka za amin'ny vadiagnane to o zaho ndraiky rangahabe e izy koa fa vita mo mariagenare mo nare mipetrake petraka Tananarivo Santsuy Samazinga sa eza tegna tany faviako io baka papa ndraiky mama avy mambokony ke dikan'izany tsy maintsy mambokony kodoko za hidoko satria afa navitako tsangeda be zay ary akagny maromaro vela tegna kokagny tsy maintsy ihany fodikan'izany tsara baka zany ary zahay hiditry mpagnatsiatitra koa fa vita vadiagnanare mamy zala tegna mehe mikoragny tegna tiako amin'izegny tegna ravoravo doko za hege igny sady mbo tiako hitako an-tragnonare mampokony akagny ave zay havy agny baka tsy misalasala manjohzoho fô are za mo raisa izy angatahagny ndraiky tsakeo aloka wa raisa awana mama ave to denao hato moranisolo mbola tsara mbola tsara madame nakaha vovô sady fa mizao nankory tsy reraka fitagny asa dery mama kony tsy nivolagna misy vahiny tato olo mbola tsara niseky am'izegny la ninareo amikoragna akato nahentagna anazy amin'ny mbola ihagny izy koa am'izagny raha sady tsy magnino taoko raha fazatra fatako raha magnanto tsy oviniana avako izy to vadiky ana mantera fô namo alfasy fa koragna defa pare zao tegna nagnatsovanao raisa efa nanolotra moletry to moa ravinanto io agny ka tsisy sakana tsoniny tsy avitagna mariagenareo ke efa nividy lamba koa moa izy io ndesiny amin'ny valizy be io lamba mariagenareo miaraka peratra magnindra sakaviragny hely peratra izy so de sagnatry vavy malalaka na mahety isy iretahegny izy malakilaky izy koa amin'ny baba efa sur mesure efa nalaiko hono tagnanazy teo tsy dihiko moramora nefa za fa ividizivy Tananarivo akagny zay ok are de ndeso misambaranao any izy raisa de zafinay io mandry amin'ny salon akao izy haiko be nareo fivadiany tsy maintsy mbola misy korokoragna koa mandiniky velo-tegna indrindrindra mandiniky fetinareo maray io de tsara mba manokatokagna akagny nareo mikorokoragna mandatra raha jiaby baika tsy angala baraka le fety ataontsika maray io zay ndeso misambaranao agny izy raisa mandroso anao atao lalagna ya babe zay donc andeha akato aloha aveko ampodipody lany fagnaza hitanay madamo amin'ny invitation mariage to ihany le olo tomponisy to tsy he tsy mpiaramiasa aminay aka raha to tsy segnarany hoe raha ihany no agnano mariage amin'ny sabotsy io tsy haiko zany matozy naterinjareo ato olo mahay ho anafo fogna zany raha mbo olo manakory ndraiky moa nagnadrizite tsy mbo hahaina te nisy vaiavy hely zay nagnadrizite mo zay ndraiky mety mahay ho ana mo tsy de hazokonogno tsara sorany zany manao tsy de asiantsika olagna hoanigny agny hanigny adala tompo zany ke manakory moa fa ndeha nihizany kanao tsy jakisana ndraiky jakisilina ndesigny akagny ndeha andany anjaragny hanigny atsika akagny amin'ny mariagendraha zany agny tsy maintsy ndesigny agny ke ataoko aiza zaza reto oazalahe zaza zany tsy agnatin'ny invitation akato atsika roa fo agnatin'izio re za nakary atoreo midadiny akagny za tsy tera magnanjany handany hanigny akagny ary zaza reto tegna fa malany hanigny za fo kibonjare ndre izy koa zany edy izy re haterika amin'ny dadinjareo agny fa kerivariva ke ao za ndraiky babany ke mbo ino moa lamba isikilina ao amaraigny amin'ny mariage
izy moa zany le raha zany izy kofa sa système za magnano costara miaraka amin'ny mocassin-naha joka velondrirany cravaty zala fa henaboko ampiasa mpanjakagna amin'io manina ndraiky lamba nividina taminaha velohany atsika niaraka igny sikinika maregny tiako lamba igny jofao ary magneva za marigny petrapetraka koa ny vatagnanaha amizigny ke ho za ndraiky jofa mariazin'olo baka andivondrentsika to mbo friagnaky montsika roto karaha mbo nagniry baka zah zany azafady na zay hitanao efa te nipigan ezany atao voalohany volagna tsara niteraka ezake niboahany zazaroa ke tampotampoka ke niboaka ke nipitrany maregny mariage zany maloha tegna ala agnatin'ny eritreritrinao tsy ho izy mba hokeky lazela papatsara mbo mandifera aminahany ny tegna marigny maloha claire zao izy koa laha mbo nanjary nampody edy vadika taloha igny aleko nanapodika de za amizay mbo niteza zanako araiky igny toy zay za miteza zanak'olo arola sy teny zanak'olo tsy hena fagnanaovagna aminjay za voafitika anaty sy nilazany marigny ary adanjanaka ijakijaky ny raha io aka mety balagna legiagny hoa satria zanaka reto ndraiky karaha balagna tendromaso aby zahavy jakisanina ndraiky mikorira aby tany mboany masony magnagny olo mitodika magnatsimo izy mitodika magnavaratra ave raiky toy akagny tsy hena traka sa hoe tsy hena manakory moemoe lalandava jofa hoe mbo zatana magnanjany lah zanako reo zanakana lah tsara tsy moemoe tsy balambala izy koa na malahelo amizany jofa tsy magnino fa sorotako amina zazary wezala tomarolo nazy toaka sa manakory sa torantorogno hazonao retim-borogno zazafa marigeda brike manakory henjare za tsy babanjareo jakijakin-draha zany fô raha henjare fa tsy za avake moa tako ino zaza balambalagna ndraiky traka re zay ialako malohana hoe za handi somarami wakagny amin'ny erigalber agny fa maresaka raha agny aminjay agny edy mogalagna sorisory fialamboly aza moda haligny fogna sério anao edy baka olo tokony ho tarafodiagna satria anazy ke mbola andeha amidadiny zaza reo akagny de agnatitry izy re mary izy koa nagneky edy hoana raisa igny himpody aminaha igny raisa igny tsy maintsy mbo ndesiky nandeha namonjy mariazin'olo satria igny mbo tsaratsara zahagna hely anamitazagna magnan'igny hita moa izy tegna hologno marigny vaiavy amin'ny forme magnatiny lamba mariage toy magnaniko ny tany tsy maintsy mieritreritra hely aloha ak nagnino mo izy koa lagna lamba agnatiny toy karaha renkinena fana fô zazany anatô mo raha lefaka marzete sor verni ngofony tongotry mamanay oa dada ke raha tagnatiny kiraro ke mbola asiagna verni ary izy koa magnanjagny amin'ny angofony tagnanahy to verni oa mama karaha fô zongle igny atao amin'ny angofonay io anatô mba magnavagnava raha atao ke hena mo magnapetaka azy oa heky magnapetaka azy raha fa nampianarana zahy aza mihetsiketsiky na raisa hoe agnapetaka voaly to zahy are mo flera le hindesike amin'ny tagnanahy sa tsisy koa wa izy le nividigny no moaligny ke flera gedaboigny wa angalangalagna arere mama karaha fa misikigny aby zaha amin'ny karaha tsisy raha pare mamana mbola hamboamboarigny anatô zalahy meky juste mama magnankory tsara be mo plasigny zanako amin'ny raha tony agny izy baka mitagna rebareba ny lambana avy afara so de mikrozarozany fotaka dikan'zaigny mila magnano robe tsara be koa o marzety robe natany confirmation igny etany pareo anazagny malakilaky fisikinagna refa lera mandeha efa nambara taminare tsara fa amroa ora zista amin'ny commune roy agny zay fa miray sasany ary mazava ho azy tobily jiaby efa pare tokotany ao malakilaky anareo fa sode avy aminareo mataraiky raha ty efa nagnantso teo ery ravinaty fa zare fa amin'ny commune agny fa mandigny ary tegna mandeha marigny lera to wala raha ino mampitomagny to raisa andenambady koa za mame beko mafrayaratako anapaka za mitomagny manjary naratrako makiazy misoranary indre wa marzety ningala misora malakilaky fa za ko sorany mamanandreko nefa niravagna makiazy reo soragna ndraiky koa
atsika tô nianiko ny lany lay raketo hoe dada amin'ny fanenagna te fa tobile efa akagny ary mbo manaovana malakilaky boka na mangala misoara zany ve efa fara misorano mamanay ambory ndraiky io za ndraiky mama mary za ty mo magnaraka za mandeha manambady akagny sa hajanogno aminareo akato fo ehe zaza tsy magnaraka na mandeha manambady zany fa ataovy tsara aloha vandegnanareo akany fa zanakay mijanogno aminay ma za tsy nde gnaraka namame amin'ny tany lavitry be agny ambola feky za amin'ny heridady wa salahy are malakilaky rehefa lany lera efa mpiry magnanto zare amin'ny commune-nareo fa efa tonga fa ela akagny raha vognanto olo fa voria rivo akagny re zala manova raha malakilaky fangala baraka reo edy haiky be pasteur zay l'église ka fa mitsangagna hela akagny mandigny fisoratagna amin'ny commune io ka nefa tsika mbola antragno ato afa havy zahay fa vita izy tô nda amizay mandeha mitsika ny lamba malakilaky maro zay te aza misengiky motara tonga de fasaromo akagny robinawy tody raha halako gny ninare amin'ny fa vita ninaha amin'ny mako lesiny be hoe fo aloha ekena maro zay te sikino akagny roby atsika gnany taraiky olo ta mariage to akato mba tiako hita sorany olo to ihany iboka mbala tsy tanazy soranazy mbala agnatin'ny voaly za ndraiky karaha mahita zanako ro ihany marizety averegny ary raha fozako aby regny zala mety olon-kafa ndraiky izy ta mariage to ihany ege regny olo mpagnano mariage regny fa miditry regny aho wa mitsangana jofa o mitsangana hitana olo jiaby mitsangagny maro zala olo mamonjy mariage toy masaiky feno fiangonana ketabe to malaza toko olo taraha toy akato sady mpanambola rony zareo anaoana tegna le ologno nivavaka mety mbo nivaly ny valim-bavaka riavana malala amin'ny tompo mahazo-mipetraka atsika zao sika dia hiditra amin'ny fanamasinana ny fanambadiana lavapeky noelin magneky marigny ianao hampiakatra ramatokely ravelo arosoa raisa ho vadina mandrakizay eny tompoko ravelo arosoa raisa magneky marigny ianao ampakariny lavapeky noelin ho vadiny mandrakizay eny tompoko oazalahy izovy tsara be n'olo agnano mariage to aravelo rosoa raisa tsy ndraiky ninjanako zay andraso za tegna tsy asako egna maso tongotongo keloholoho aleko no mitsara sorany wa anatoma raha oeza anatoma raha angaly baraka ologno anamijanona kenajo fa hoe hitana fa sorany iny any na izy na tsy izy tsy maintsy arabaigny antany ake baka zareny any ewana mahita izy tsara be marigny ona rakoragninazy zany aloha iambesagna fogna izy koa zany edy tany ka noho izany atoloro ny mariky ny fankatiavanareo raha velosora sa reso miperitra tio mariky fitiavako anao ary vadiko mandrakizay lavapeky noelin resperitra ty fa mariky ho vadiko mandrakizay ho ana de pour fo amizay fa mpifankatianareo ry ava malala amin'ny tompo ankehitriny dia vita tanteraka ny fanamasinana vadiagnan'izy roa lavapeky noelin sy ravelo arosoa raisa oka zay natambandry Andriamanitra
fisaran'olombelona ho antsika fiangonana atsika jiaby niatriky fanamasinany fivadian'izy roa antokotany akao tsika mandray tanan'izy roa maty zakilere tegna mamanjanako izy magnano mariazy itsy izy jofa atsika zay baka andeha antany aka atsika mahazo onogno izy tsara ara izy tsy tsara sora be magnani soranazy momomoko boeo igny andraso maloko lere ito zanako mandalo to andraso agnontaniako azy olo nagnano mariazy tsara mbola tsara nazanako akory papa anao igny mo nafitato averiko fa tsy avoko ny anao igny azovy moholona ta mariazy to e tsy tehiko ne mama wala tonga vadiko to wala fujenareo way wa jofa fujenarela he matfake wa jofa